Hai guys, narang jatan lam sogo ane blogo hangkai tini tisa nong bagai blog ketal tubuh paisapka hangkai sedak tanggai tongo khwai tu Agartala iko sengkhok tatam no tanglainai asuk laijak hangkai iko sengta buk hangkai tanglai tongkha an mama kai asa asukli ya bos ahoy mah siwang ka sengtak purut tong rong no surprise khainai mane bolo thangai tong no pulang hita pai thogara soya kali nai tong ri gai nok nai tabu khaisen binda dani no sopai ka binda da khai no skrik ko bolo sopai ka mana yang nasi lama gua bolo sopai ka ma pangrai ka bos sampai ke mana? Biang mah lama, biang sampai ke mana? Bukan, sempit aja loh. Guys, ikon, cuma sampai jak, binda dah songoro, menonong bagai surprise, enggak? Ikon. Binda da bai gari kalai mani ikle saba marah saba apa cuaca paparas apa cuaca di kana mo sanjit ka phunukla Mr. Kok kita sabailah kok salah mah kok salah mah ke dada bai itu kok salah kok sabai gila iko Anyo mulai tuanya janyo din dada bai tamu mah gari kalaja kalau jangan kalaj saja kok kalaj saja wajah asal wajah iko mau aku kalaja mah kok pilih suka Helele yang ga, mah, alam nang terlai man, alai ga, asuk no hamba.